ꯑꯩꯅ ꯉꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯦ नुमिसे ताखिबना हाले नुमित ताद्रिकांदा मसिगी लंबीसे फाउदुना सत्हौनबा होटनासी हायरागा कमाय तौसिगी नुपी सिगी लंबीसे नत्तबा अतोपा लंबीदा ओइना सत्लसिरा ngasu yauribanina satpada kaya nungaidau mandida Mui mapa kaidore nangna mo sap lepaga leiriduna nangbu lamhuina khongbagi makhose tadromi ताये लेपगा लेरगा खोंगी से लेप खद्रो युम यौनबा खरा थुना चटलसी हायरगा नोय अनिबा अमुक्ता गायखोने चमिना सिने अहल अमना खुलगी नहासिंगदा मोयगी खुलगी ओइना थाइनादगी हौना संगबदा खुदोंग थीबा नंगबा मफमसिंगी मरमदा वारी लीदुना हायरमी येंगोय नहासा अखोगी पात लरिबासे मदुगी नाकंदा लरिबा वायमना हौबा लमहांग ओइना लरिबा मफम असे मदुदा कैदौनुंगा nga ayaiba oigera natragana atekpa oigera nga gi jasima puraga nubidangi matamda khak chatpa yade ko mafam aduda nga puraga chatpada khudong thiba thengnaba yamna yaukhrabani thaina ipo adudi kariginone mafam aduda nga puraga chatpa yade haisibo adu buro mafam aduda nga yamna pamba but matai manaw ani lei hainabani ko nongma numidang wairam khul aduda kulla kauba huranba nupa amasu leirami handakse nong sha adam suraga leibasida aigi thabaktiba pura fel ore tawrise aise masagi huranbagi thabakse toklagena phanayamdi honarabani adubu sungam hengamde sum pi kandagi huranbagi thabak ase sum tawrabanina nongmane ni khak lepasida isase tumpham saphamga khangdewani sumaina sum leidau sarukpodi aina nahan huralakpa nupa indu puraga migi pukhida nga hek pharoge masigi inse yonthokena tawbani adubu kanamta hek leibiyu haiba yadi aduna taraga dum leirabani sum thamabanina magi mathau su ngasidi laedana asi khaladuna kullana in adu paiduna la ammi aduga migi nga yamna leiba pukri amada mirak narak yengduna in adu bu hulam in adu singapa matamda nga yamna yaura ami nga mayam adu ubada kula yamna harawrami imai nga mayam sidi onthona yam khreda sumaina leiramne gaidi thajadene daw yam yare ngasidi ai nga singje puduna yumda yam thuna halawrage natrabadi mapu mu laksalabadi ai pharak soja taraneva asumna mana nga sing adu puduna satke hane hek tawbadagi pukri adugi mapuna mahak pu phunaba tanare ami ai phaba la imale moi mayam se ai papa thunda selhawrage kulasu mathwai hingnaba maikai salai khangduna chela ami adubu bab oi howdabadagi wayamna howba mayamna kinariba mafam aduda chensilami mi mayam adudi adu ubadagi kimanbadagi mabu tanaba lepkhirami moi mayam se ai tanaba phangdra male loina le hore ai bu phagane su makoina khalline ngamsu ngamoidabada asi khaladuna mahak momon nokserami adubu mana munnai yengseluba matamdadi mamli tawbaduda mana leiramiba jaga adudi miyamna kinariba wayamna howba mafam aduni khangakpadagi mahak yamna pakhalami is ai nang sa leiriba jaga sidi onthokpanida nga purga satpa yadi hainariba mafam aduni ne ai na nga mayam asiga mafam asi lotibani ne aida satsa hawrage
ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯀꯨꯂꯥꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯀꯨꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯀꯤꯗꯤ ꯀꯤꯍꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄꯕు ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯈꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯪꯗꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯅꯤꯀꯣ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯍꯥꯟ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯉꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯉꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ
ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯥꯛꯂꯛꯑꯒꯦ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ? ꯇꯥꯏꯌꯦ. ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯣꯡꯉꯤꯁꯦ ꯂꯦꯞꯈꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ खरा थुना चलसी हायरगा असुमना मोय अनि चटपा अमुक हौरअमी अदुबु कनागुम्बा अमना अमुक कौरअमी नोय अनिबु अमुक तंगाय खोने चमिना सिने कनानो नंगबो नंगदि मफम मसिदा करि तौरमिनो ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯝꯕ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯦ ए नंगदि अखोय अनि मफम असिदा लाकनेना कमाय तौ खंगिबा ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯄ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ करिगी किरिबनो नंगबो ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤ फरे फरे अदुदि चटमिनरसि लाओ असुमना मोय अहुम खरा चटमिनरबा मतुंगदा नुपा अदुना मखा तारअमी ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎꯗꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯁꯦ मिमीगी मखुत्तगी खाव अदु मुनखिरमी अदुगा खाव अदु हांदोक्तुना येंगलगा हायरअमी ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩꯁ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ याउद्रेदा अदु खक्तनेमी इखंग खंगहौदना नुपी अमा ममाय खुमजिंदुना मोयगी ममांगदा थोक्लअमी मदु उबदा इनाउना हायरअमी मिमी अखोय अनियन थेंगनरीबसे nga yapna pamba but matay manaw ani dune sila oh asumna moy ani kanna chelami aduga matungda but matay manaw ani duna su tanara ami noi ani sian khinu nga singdu piram kho asumna moy anina kanna chelingaida ikhang khanghaudana akanba nonglei nuchit amasu sila ami madudagi mimiga inauga adu lambi lamangna duna amana amabu thiba khangnaramdi mimi nangbu kadai lagi mi nangbu kadai lagi inauna mimibu kau duna koithi thirami silamba nungsisu lepkhirami inauna karigumba khonjel ama tapna ngangbagi khonjel tarami maikai adomda inauna kina yengami maduda magi nupi adu leimaida famduna leiba urami mimi nangbu kaidorage namit nanagado sab yungaga laridubo lao yumda halasi lao karino ngasai gi nangonda yaukhiba nga sing adudi kanana sakhrage nga maru ngata yauramisina farese nga sing ado mangjakhrasu thawai hingaurise farabani yumda halasi lao